Hey, my country people, Oturugbeke, e don red o, e don happen, my people, no be small something o. Everywhere don marama. DNA test, e don cause kasala. E don cause wahala, e don cause problem o. Make una come see something o. The secret is about to go down. Oh yes. They say, you see, wetin Judith Austin and im mama dey do now is not a small wahala. Everywhere don burst. My country people, this week na week of woto woto and a week of secret. You see the secrets wey dem be dey hide before is about to go down. Hey, hey! Wahala don burst for husband snatcher. Bag of Ekwesu, how market? You and your mother don dey run dey enter scatter. As Juju Austin Ekwesu hear 5 years in Kirikiri, e don dey run up and down, dey find solution. He and our actor, they don put leg for one trouser. Our actor dey insist say that DNA test, he go run am. Say make Juju Ekwesu, bag of Ekwesu, make e prepare, make e tell im mama make e bring those children out. That he no fit pay 100 million sue. And after the 100 million naira sue, he go still go for Kirikiri. Judith Austin say, "Lie, lie, lie." Now say, "Sure?" So, really, wetin the online in-laws dey talk since all this while na truth o. Say our actor is not responsible for those two children. Now make I tell una say the secret is about to go down. No be small something, my country people. Our actor dey find help dey go. Our actor, the persons wey our actor be put hope, be put mind, say they go stand for am, they go help am. No be just the brothers o, because e brothers don tell am say make e carry e cross. Some of e friends wey im be put hope say they go help am fight this case, they go, you know, help am make e make sure say e no pay that 100 million sue. They go support am in any way. They say they don tell am say make our actor face this cross by himself, that they no wan involve for anything that has to do with our actor and May Edochie matter for the media space. My country people, it's not a small wahala. Now, they say Judith Austin and im mama, they don dey run up and down, dey enter scatter, because you see wetin wan happen so. Na otuere tuere na im wan happen so. Because you see, our actor suppose to dey happy say the court dey demand the DNA test. Na that one everybody go take know say yes, really our actor is responsible or is not. If our actor is not responsible, na Judith Austin go know how she wan do her life that time. But if our actor is responsible, ah, you go pay that money o. So now, they dey tell the family of our actor, they tell Judith Austin and im mama, say make they leave their pikin for waist. Say anything wey their pikin decide to do, make their pikin do am. Say make Judith im mama, the Desperado family, and Olosho Ekwesu, make dem leave their pikin for waist. Now I say, ah, ah, e don late o. No be now una suppose to dey tell Judith Austin make e leave una pikin. Ah, ah, una forget say na una support Judith Austin, na una back her, na una tell her say make she no worry, say una dey her back. Even when we come see say una take pictures, videos with Judith Austin and Star DK. Ah, ah. Una must fight this fight to the end. No going back o. And another thing wey I still observe, anyways, make I first greet all of my subscribers. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you all so much for tuning in. I'm Eva, and you are welcome back to Eva Best TV. If you never subscribe, I beg, make you smash that subscribe button and turn on your notification bell so that anytime we dey drop any interesting video like this, you go dey always dey notified. Thank you all so much if you have done that before. God bless you. So now, my country people, Another thing wey me I dey reason for here be say, una know say our legendary actor, Pete Edochie, we dey always dey hear reports, we dey always dey hear information, we dey always dey hear, you know, one or two things say e get one or two thing wey im do with Judith Austin for outside social media for secret. When e be say Judith Austin hold am kankanrakan kokoroko, e hold am strong. Say that is the reason why e be say anytime the family of the Edochies wan do say dem wan take action towards Judy Ekwesu, Judy Ekwesu go dey threaten them with that thing. That is why I tell una say the secret is about to reveal. You see this week, if you no get internet, try make you get o. Because you see, everything wey e be say these people dey hide, na this week everything go reveal. After the court, because the report wey we dey hear say the court day na beginning of December, which is either 1st of December or 4th. That is Friday and Monday, 1st or on the 4th. So now, my country people, they say our legendary actor come send some people go May Edochie house, go beg May Edochie on behalf of her son that even though say the DNA test has to do say our actor is responsible, say make May Edochie, make she not take offense, make she not allow them to sue, you know, his son for 100 million naira sue. That our actor, his son, he no get that money. That many, many times our actor, his pikin, don call am for money matter. Say many, many times when he don call am for money matter, he dey always dey help am. Because they say our actor, Yul Edochie, tell him papa say if him papa go abeg, go fit borrow am money, make he for take carry, you know, lawyer wey he go fight for am. That the lawyer wey he get, wey he wan stand fight for am for that day for court, that e no too dey many. He need money to take support am, to take back am up. Just like the way wey be say May Edochie get a lot of, you know, legal teams. Now, him papa come tell am say, the best you will do is to bring your knee down and beg your wife. We know her, na good person. But say you wan fight, you wan use money take fight this woman, you no go fit o. Where you wan take start? Where you wan take start? Say if you wan use, you know, a lot of fans wey this woman get, wey dey support her, you know, financially. Some persons dey wey be say they dey support May Edochie secret. They go say, "No mention my name." They go tell am say, "Anything you dey find wey you wan take fight this case, we want make you win. We want make you deal with this man." You know, a lot of people, a lot of her fans, they dey really dey show May Edochie love with prayers and with money. To start with, our actor has lost a lot of his good fans that was blessing him before. None of his fans now, they even dey, you know, dey support am for money, or they even dey advise am see what to do or what not to do. Rather than they dey insult am, they tell am say, only the thing you teach your role models is how to pursue your first, how to use your second wife, take pursue your first wife. That for doing that, you are a disgrace to them. So now, some of the persons wey our actor even put mind, even put hope say on that day, they go help am terminate this wahala, this issue, this problem wey dey neck about the 100 million naira sue. People wey promise am say they go help am, they go bring lawyer, they go bring a lot of, you know, support to our actor. All of them now, they don tell our actor say make he carry e crops. And also to his brothers, wey e first talk am before say they go stand for their brother. I hope una remember. All of them guys, they don turn their back against this man. Una see the way God dey do something. Una see the way God take dey work. Ah, my people, if una never believe on God, If una never dey serve this God, if una no believe say God e dey exist, God dey, make una use this woman own take know say yes, God dey o. E dey exist and e dey answer prayer if you put your trust in him. If you use all your mind take follow this God, you go see the answer, you go see the repercussion. Now, who come know the reason wey come be say Judith Austin now and our actor, they come dey fight themselves. Even Sarah Martins, wey be stand gidigba for Judith Austin before, problem, wahala, fight, quarrel, enemy, e don enter their midst. So una don see am say May Edochie is winning the case already. You see, this life, eh? Good name is better than riches. It's good to be good. No follow person drag wetin no be your own. Make una share the video. Thanks and bye.